Halleluiah. No Messiah. Tuni Pasian in a hun hoih hun phate hong pia in a, eite tuni a kua tawh le, tuni bang ni a le ci phot dih ni. Sani ni maw. Pawlkhatte a ding Sani ni, pawlkhatte a ding a ni thupi ni maw. Khaipu ci dan le a piaktak om pha lo ei cia kipia lo ci dan lo dia maw. Ci dan ei zong a tuni eite pen Jesu mote vive ei cia amah tawh tuni dei a paite hi hang, amen. Tua ei cia dei paina Pasian tawh dei pai nge Pasian i mote vive ei ciang a. Tuni a zia amah biakbuk sung amah tawh hun a la khawm ngiatte hi hang, amen. Tua ni thupite sang a Pasian a thupisak zaw nei pa pen eite hi lam tuni kilangsa mahmah ing cih tua masa hong gen nuam ing in a, deng a piangno gen khak loh ci bang mai ni a, Vung Boih zong mu veng hong ding pak lo hi dih bang mah de, mang pai ding kikhan mahmah te khut ben na tawh muang zih ni. Ok, mah zong hong pai ciang ei pawlpi mah hong ci tangtang hi na maw. Tangval ten na neh pah ziahziah bang ci dan ci dan hi na, lungdam hang hi na, tuni pen Pasian in hun hoih hun phate hong pia na, kei zong buai sim na pia hiang lembel maw. Hi na Pasian i gelna sungah om hi lam tuni kilang ka sa mahmah, ei gelna hi le pen a tuamtuam hi thei ci mai ni maw, ei zong a khuahunte zong a zia tuamtuam a pai ding ci gelna zong Pasian gelna ahihna ei teng tuni kimu kha hi hang cih tua hong phawksak nuam hi na. Gen ding pen sanggampa Khaipu zong tampi gen khin hi na, amah pen vek tampi kawk khin lo ei cia tuni ken tua dan lam a kong pai kei zaw ding a, sang sia lai a maw, sia suan lai dan, sang sia lai dan, teaching dan pen a hong pai ding hi. Hi na, highlight dan a kong gen kei ding a, tangthu dan pian maw, hong gen ding na, bang hang a hih dan hong gen nuam ka hiam cih leh nungkum khangnoten Bible discussion kineihna tungtawn a thupi sa e. A bul ngiatngiat a sut cih pen a thupina tel le kei bang tua hi ciang a kei kisin ci mai ni maw, ka kisinna kei bang thulu tutung guideline hong gen ding hi leng, thungaite a ding a nuam ding hi na, tangthu nih tawh hong gen nuam ing. Tua hi ciang a bang tangthu hong kigen ding a, bang hong gen ding cihte ngai in i bilte dawh ding hi hang. Amen. Tua hi ciang thungaihna tawh zong Pasian phat ding hi hang cih tua. Ela ka thu taktak ka lut ma na, ka nun thungetna hong neihsak hen lang mate. Tua khit ciang ka hunte hun hong zom to ne, ka nun thungetna khat hong neihsak leh. Thungen pah ni. A nungta kong biak Jesu ka Pasian Topa, nangman hoih ngiatin lungkham hunin a mite na huh, amah beel mite nong kem hi. Tuni Topa, 2026 Topa aw, February kha, January kha, Topa nangmah in tu ciang nong kalsuanpih man na tungah lungdam thu puak masa ung. Topa nangmah na hoih a tuni Topa Sani ni Topa khangno hunah Topa na tapa Khaipu mahmah Topa nangmah thu le late ngen ding ahi mah bangin a ngenna a muk a kam a lungsim a awte hong zatsak inla, ama ngenna hangin, aw, mimal khat ciatin khantohna le, aw, nang a dingin kilamsaknate, aw, thahatna, thakhauhna, lungnopna, suahtaknate hong pia ngiatsa in. Halleluiah, Topa aw, kote in ka pai lam uh sangin ka ciah uh ciangin Topa tuitawiten a pai lam un beel hawm pua-in a ciah uh ciangin beel lim tawh a ciah mah bangin kote in Topa nangma thute Topa ka sung vuah nuamsa in dim kheuhkheuh in Topa inn lam mimal ciat ka tuak nadingin thupha hong pia ngiat ta in. Aw, na thute kote in tu na ngai ding ka hih mah bangin Topa na tama a muk a kam a lungsim a awte hong zatsak ngiat ta in. Tuni Topa nangman thuphate nangman hong piaksak inla, na Kha Siangtho in hong cingah hong kemah hong ompih ding deih in. A nungta Jesu ka Pasian, na mitin thu kong ngen uh hi. Lungdam ei le. Hunte banah zom to pah ni na. Tutung ka thulu ding pen kilaih laih in a ka lungsim ah hun tomno hi leh ci dan pian a ngaihsun in a hun tomno dan kithawi in ahi zong a ka lungsim ah hong lut kik vat ciang, themkhat a zaizaw in ka ngaihsun a, a thulu ding pen a manpha khangnote nuntak zia ding ci ding maw, nuntak zia maw, khangno ci kei zong a manpha mite nuntak zia cih tua thulu in kong guang a. Hih a manpha cih mahmah zong thupi sa tai maw, kei bang manpha khangno ci ni. Manpha, na manpha i cih pen i muh ding haksa e maw. Suang manpha cih khawng tam lo e, suang khempeuh hi napi hang manpha deuh cih khawng e. Tua hi ciangah suang khempeuh zong na manpha tuan lo. A man neu mahmah napi manpha mahmah zong om thei. Tua hi ciangah manpha khangnote nuntak zia, nuntak nading cih tua Timothy, Paul in a laikhakna tungtawn a tawmkhat i en ding a. Timothy masa a lian 4 a neu 10 le tutung ka kigin pen mai nih phial in a hiang a themkhat hong hih suksuk leng hong tom lel ding hi. Ina, hong sim ding ina, Timothy masa lian 4 a neu 11 pan 12 maw. Ka hong gensa thute na hilh sawn in, khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona ah thu um mite etteh dingin na om in. Tua ciang sim phot ni na. Hih lai-ah masa mahmah pan zong mawte, ka hong gensa thute na hilh sawn in, ci masa pah e, Paul in. Tua hi ciangah hih thute, tuna kong gen thute zong pen a hilh sawn ding ei khangnote ci mai ni, ahi ve. Min tu laitaka a sermon khangnote kisap bang hiam cih leh kei hong muhna ah ei pen thu a hilh thei, tun ngen a mi khat in, siate khat in hong sermon ding ina, tua pen ei pen siate gensak a hoih thei zaw, gen thei dingte hi lai ve, bang hang cih leh i khuak zong manlang, thu zong kan thei zaw maw. Tua hi ciangah pen ei pen a hilh sawn dingte hi ciangah thu pen khangno na hihna pen manpha sa, a manpha tai zat theih nadingah pen thu pen a hilh sawn dingte hi ciangah ngai ding. Tuate pana in zong bangci hilh sawn ding, ka khang sawnate, kei nuai-ate bangci ding cih tua hih nak a le pen na ma khatna i manphatna kilang ding hi cih tua maw, khangno na. Tua hi ciang manpha ciang nuai-ah sim suk ni na, nuai-ah suk lang pen khangno lai na hih nangin mite simmawh dingin na om kei in, ci-in a simmawh mawte, simmawh ci-in a, na khempeuh kisim, mi khatpeuh simmawh. Simmawh i cih ciangin a bang dan hiam cih leh nuai-ah en suk leng pen simmawh, bang dante kisimmawh hiam ci phot ni mai ni. Ina bang dante kisimmawh, bang dante tua khat en suk leng pen a tawpna a zaphi kidawk ziau ci mai ni maw. Thu um mite etteh dingin na om in, ci a tawpna tua tawh khubai ve maw. Tua hi ciang mi etteh ding om kei leh mi nong simmawh ding hi ziau ve khatna. Tua hi ciangah bang dan mite kisimmawh hiam ci a dotna bang ding hi leh pen, a phi bang hi leh pen mite etteh ding om kei leh kisimmawh ding ci nai pai ve khatna maw. Tua hi ciangah simmawh theih ding a i om loh ding zong khangno nuntakna sungah pen ei le ei zong kipuahpha ding, tua simmawh bang dan mite kisimmawh ci nuai en suk lai leng. Kampauna ci maw, tua kampauna. Zia nuai-ah kampauna ci na, tua hi ciang i khangno lai-ah i kam, kei le khangno bek hi lo, nu le pate zong mite nong simmawh bang hang, kei hong kisimmawh deuh hiam cih leh pen ei le ei zong kisit ding bang hang cih leh i kampau mahmah zong kidawm zo lo maw, i kam i kep zawh nak leh pen tua na na tampi i mailam nuntak nading maw kei leh tua na pen mi thalawp nading i kam in vang nei e. Tun ngentehna mi khat samsia len cin tua i gu zong om e, tua hi ciang i kam pen kem ngiat ding hiam bang cih leh thu khat peuhpeuh pen i gen ciangin a mawk paupau lo ding. I om omna khat peuh a tun ngentehna ei mite ci mai ni, i omna khat peuh a kei leh mi khat peuh mu leh zong kigen ziauziau hiam maw. Tun hih mi kilawm kingai ci mai ni, tuni bang lei ta kingai aw dan. Tua ci gap kente a kha nung thua i ummawhte khawng phunphun ei mite dan ci mai ni. Tuate khawng pen a dangte a dia Pasian vangliatna kimu tuan lo ei manphatna tuate tungtawn a hong kisimmawh hi pah e. Tua hi ciangah ei tawh kisai lo nate khawng a pen mawk paupau lo ding cih tawh thupi maw. Tua hi leh pen hong kisimmawh lo ding. Mi simmawh lo ding i om a leh, i om nop a leh cih tua mawk paupau lo ding i mawh, i pauna pen vanglian mahmah i cianga i pauna in vang, a vang neihna pen kemsiam ding hiang. Tua i cia i kampauna pen in thu khen mahmah i cia kam pen a hoih theithei a pau ding. Mi lungdam na di pau thei kiang pau lo lel ding ci khawng maw. Ahi zong Pasian tawh hun la pau, Pasian kiangah thu ngen tawntung ziau leng pen tua inah a hoih penpen ci mai ni. Tua i cianga kampauna pen thupi mahmah hi. Ei kampauna mi khat nuam thei, mi khat dah thei, tua i cia Pasian tungah zong lungdam thei. Pasian tawh kizopna i pauna, tua i gen, tua khat hong genna pan a tha ngah nge ding, tua tawh, tua tungtawnin kei pen a piangthak ing cih zong om ahi ve maw. Tua i cianga i pauna pen, i mukpau kampaunate pen thupi mahmah i cianga kemcing ngiat ding hiang cih tua khangno nuntakna tua dana i kepcing le khangnote zong mi khat lawm kingai kei le mi khat i thu khat peuhpeuh ahi zonga mi thanemna khat i ahi zong tua gen lo dingin a tua sanga ama i thahat zawkna dinga i pau thei kei le zong pau lo ding. Tua i cia mi huh theihna pen le mi simmawh lo ding om a le kampau kidawm ding cih tua pen khangno nuntakna le mi kima dinga tua kisam mahmah hi cih tua khat a nuai-ah, tua khit ciangin gamtatna cinah, hih gamtatna zong pen thupi mahmah hi. I gamtatna tungtawn pana, da khaipu zong tampi hong gen mane, beng saw bel kihoih kimtek ci, pua tun ciang bel kihoih lo ci khong gen ci ni. Hih gamtatna pen tungtawna pen Pasian in na hong sem ci mai ni. I lungsim bel khat khit khat i lungsim tungtawn pana i gamtatna hong pusuai ve maw? Action. Tua i cia tuni bang i leh i itna lahkhia ding ci khong pen min, tuni khong thupi kei e ci ai zong pawlkhatte ding thupi sak a le maw de thupi cia cia maw lahkhia thei a gamtatna. Tua i cianga eite zong pen khangno lai hihna hanga i gamtatna hoih le pen miten hong simmawh lo ding, a manpha diakte ah kizang thei ding hiang. Halleluiah. Tua i cianga khangno sungah i hihna i zonga i gamtatna pen Pasian sungah hisak ngiat ding. Ziak khangno lai hihna hanga pen mite simmawh lo ding a i om theihna ding gamtatna hoih ding. Tua khit ciangin Pasian phatna tuni ei ngentena i khangno kikhop ahi zong kikhopna khat peuhpeuhte i gamtatna tawh lakta Pasian biakbuk a pai ve. Pawlkhatte thum hi napi biakbuk tung zo lo ci mai ni maw? A tua upna hangah khentatna thupi ahi ve, tua lakah i gamtatna, i khentatna. Tun ngen nena kei bang hileh, ka nasep bang hileh nisim ci mai ni, full mahmah, Monday to Monday ci zong kikhial lo maw, kum khat a khatvei khawng ki-op kiau inah. Ci hinah zingsang tung pan kuan, tuni bang zong thungen nuam kithei ahih ciangah zingsang nai 5 zan zong zingsang nai 5 ciah tho tawh kipei saisai, kipei saisai ciang tai phei lai ci dan. Hi nai lungsim khawng hi bei buai kei lai mah mi ngai khat. Ei zong a i khentatna le gamtatna nong zuih ciangah pen Pasian vangliatna khat teitei na ngah khak leh kei bang tua hi. Mi tampi zong hi zo kei inteh, ahi zongah kei gamtatna kei le keimah i hangah mi khat teitei thangahna nei khat a maw? Ci pen kei ka ngaihsutna maw? Tua hi ciangah i manphatna pen tua zong kilang thei hi, gamtatna maw? Tua thupi mahmah hi cih tua. Hinah tua khit ciangin khangno nuntakna manpha i kizat theih nading pen, mi manpha i hih theih nading pen nam khatna nuak zong hat lo ding e, nuak hatte pen kizang thei khol lo maw, manpha khawngah tua kizang thei khol lo. Na khawng nuaknuak a le pen min zat tak hong sa lo ding e. Hihte hih pa tawh kithuah, hih nu tawh kithuah pen lemtak kei, nuak hat lua e, ci zong hong om ding hi. Tua hi ciang manpha kizat theih nading pen a manphatna ding munah zong om ding, manpha thei ding lungsim neih kul e. Amen. Khangno lai hihna hangah mite simmawh ding om loh nadinga a manpha thei lung, a manpha lungsim nei ding, manpha hihna kilangsak ding. Tun ngenteh ei bang a thupi ka sakna pen khangnote ah tulaitak i tel mahmah ding, i manphatna phadiakah mi tampitak zong tulaitak USA ut tampitakin, Trump in bang hileh gold card tawh zuak ci ni, tuate khawng lei ding lang kitung zo lo. Ahi zongah pawlkhat tampitak pen hih lai tung ngom mahmah ut ei zia om, tua pen i manphatna mahmah na zong mi ut mahna khat a om. En tua tel leng zong pen na mai khatna mi manpha hihna kilang maw? Tua khatna. Nihna, hih lai a om ta ka hih cianga ka khangno nuntakna le kei theihna tungtawn pana ka nu le ka pa, ka sanggam, ka khuapihte ding bangci manpha thei ding cih pen i kisit ding thupi hi. Khangno lai na hi, US nuntak limlim pen siang ngen leng pen khat bek nuntak pen haksa lo. Mi a ding nuntak ciang pen haksa. Ei bek ding hi le pen i cidam nak a le an kingawl lo, sum zong hauh luat om lo hang neih cimawh lo lo. Tua i manphatna taktak pen ei bek a ding hi loin mi a ding ziak khiat ciangah pen hong haksa ta e. Tua i ciah tuate pen step 2 ding hong pai ding ahi ciah khangnote pen no i comfort zone bek a nuamsa ding hi lo e. Hong paikhia ding e. Ei khangno ah na khangnopihte thanem a kei le nu le pa thanem bang khat teitei kei pang thei ding hiam cih pen na manphatna lak ding e. Tun ei manpha ci mun khat a kitung viviau. Tun gentehna sum manpha hi ve. Ahi hanga sik hup in a manphat hanga sum hup lo e. Sik tawh kila kek seu khawng kei le bang maman lo khawng i le sik hup in sik hup e. A manphat mahmah hanga sum pen a hup hi lo ahi ve. Tua ci manphatna pen kizat theihna ding mun a kizatna ka le pen manpha e. Tun ei a manphatna ding mun a om in ah zong pilna zong nei in, siamna zong nei in, bang hang a ei kizang kha lo, bang hang a ei manphatna kilang thei lo, bang hang a ei manphatna mite in hong ne thei lo, hong ne kha lo hiam? Tua hi ciah khangno nuntakna i mi khat teitei i manphatna hong nek thei dingin hanciam ni hang khangnote. Amen. Mawk om om lo ding hi hang. Ei pen a tum ei mawi ding, a om maimai dingte lo. Ei pen Pasian nei, a neite lakah zong nei phadeuh, a um phadeuhte. Tua hi cianga ei hanga pen na Pasian gam zaisak ding, Pasian a ding bang teitei na lo, a minthan nading na khat teitei a pang ding. Kei mi a ding ka thupi kei zong ken kuampihte bek a ding, a kei le ka pawlpi khangno khat teitei dingin manpha hi nuam ing a ci kim ding Topan khangnote le pawlpi mite thupha pia ngiat ta hen. Amen. Tua khit cianga itna, itna cihna hi itna nei, itna bel mi kimin kinei maw? Ang itna man, itna man le itna man lo ci mai ni. Pawlkhatte nong it ziau ahi zonga kimuh sung Sia Michael pau dan le kong mu zel a kong phawk zel a ci dan a maw? Kimuh ciang kiphawk zel ci dan, kimuh kei leng lai phamawh kisal khol lo maw? Ci dan hi na. Ciang a dang manphatna ka genna sungah thupi ka sak leh ka lungsim khat hong lawng pen nungkum Khuado a ci ni. Bawlung sui a numeite phadiak bang lamsen om le khat na ngah ding bang cih dana tua pen i manphatna mi khat i skill nei, a skill nei khat i manphatna tua kilang e. Tun khangnote kei ka omna hangin a kei om kei leng cih dana tun ei mite bang hileh i lungmuanna pawlkhatte Sia Do Kham dam le pen Zomi sung hi dan kitawk lo dia cih dan ciang hi dan mi muanna i ngah theihna manpha hi ve tuate. Tun ei om kei le ong phamawh kei hopa ki om lo hang bang va kithei tham kei cih ciang khawng hi le bel manpha nai lo e. Ei om lo a piang lo ding hi cih dana anga thunei lua dana na sem ding hi lo. Ahi zonga i manphatna a mi phawk kiaukiau ciang ding biak a om sawm ding hang. Amen. Tua hi ciah skill khat teitei nei ding, manpha sawm ngiat ding. Cih tua zong hong behlap ding na itna. Itna bel thei dan teng maw kitam gen luat kul kei. Hi dan te pawl pen ei zong lahkhiatna di nei nai le lo ciang kifawl kha thei na tam hong gen kei ning na. Na khaibu gen deng zong kicing maw. Kicing mahmah le la itna. Mi khempeuh itna lah ding thupi le lei tua itna pen a neu a lian a u ham a teek khangno naupang. Tun gentehna mi khat peuhpeuh zong tuni ahi cianga chocolate khat khawng pia le zong lungdam ding ahi ve. Itna na lahna le tua hi ciah itna pen i lak siam bang hun kisai lo, i lak hun hun a pen kilungdam hi ziau lo maw. Tua hi ciah itna pen kilak den leng pen kisum ngei lo hi cih tua zong hong gen ziau ning in a upna, upna tulaitaka thu maw le upna hanga cih tua teng upna pen tun i upna taktak pen eiten khangnoten a zenzen a Methodist te maw? Methodist te bang thupi ka sak mahmah pen mundang ah huisa kici hian a sia kup tuate laihawm huisa khong hawm zihzian tuate a pia ngiat a kei tu kha dinga ka upna dinga kipia khe ning cina maw laibu hawm ngiat a min khawng a va inn mai khawng va pia e. Jehovah Witness hi zaw. Tuate bang thupi sa mahmah kai ve upna pen. Tua dana ei zong i upna pen tun ngen en ai nang upna bang dan hiam ci mi khat in thum nai lo khat ai kei le thum pawl dangte khat in hong gen le na gen thei mah diam na upna? Tua hi ciah i upna pen thupi e. Gen thei ding themkhat a pong ti ni tua ciang bek kei upna hi dan hi Pasian khat a dan ta dan hi tua mun ciang om hi cih ciang hi lel le i thei kei zong a maw? Tua level ciang phi thei sawm leng hong thupi ding hi. Kum 18 pan tungsiahten maw? 18 pan nuaisiahte bel zong hoih sem. A yang a 18 pan tungsiah hi ta. Sia Khup ci dan high school man a, high school man dan a i om kul a ci dan a. Tua in ah a sawm kum bang cing kei in tua ciang thei themkhat gen theih ciang min hong dot le zong maw. In a ban bel Lai Siangtho bel tua zah pia kei i lam hi lo aite a kisam a le ka siapa om in tua ciang ci dan a introduce theih ciang ding bekin khangnoten kem leng maw. Tua thupi sa mahmah ing ei upna, upna. Tua hi ciang upna pen langkhiasak ding, kem ngiat ding cih tua. Upna sianthona, sianthona zong tampi tak hi, bang sianthona ci pen a kham thei gui thei tua bek lo zong a pumpi sianthona, lungsim sianthona, sianthona nam tampi om maw. Tua teng khempeuh zong a khangno nuntakna hong thupi ei, tua teng hi le pen i manphatna pen a manpha deuh diakte ah innkiu suang a ci dan a, a manpha deuh diakte ah kizang ngiat ding hi. Hih teng tawmkhat zang thei in tawmkhat ta bekvom leng pen i khangno nuntakna manpha diak a kizang ding, miten zahtak hong sa ding, mite dingah zong ci bang a al, na paipai ci pen tui ah om le zong al, tui lo a om le zong mamuang le zong al, alna kiam tuan lo e ci pen maw. Tua hi ciang i hong omna pen a tawm mahmah hang al veivei ci khong maw. Tua hi ciangah ci om lo a pen nakin thei khol lo e. Mite dingah ci bang a al, a thupi ngiatte ah a om i ta a thu mehza dana sikhang neisak ding nam hi tuan lo maw. Ci bang a al ngiat ding. Tua zong mite ding a kha bang a hi lo ding tua zong. Hi na ci bang a al ngiat mite ding thupha hi ngiat ding tua zong hong thupi mahmah hi cih tua. Hih Timote, Paul i a khak tungtawn a tua teng hong gen ning na banah, thulu nihna kong thapiak nopna Joseph nuntakna tawh thala leng cih ka lungsimah hong om in a Joseph nuntakna tungah ka deih phat deuh diak, Hih Joseph nuntakna pen ei tulai Khristian te ding a vekpi a kimsa lel maw, kei bang kituaksa mahmah ci ni, deih pha deuh. Tua a neu 30 mah, Piancil 37 pan sim toto leng hong om in a, tua hiangah ken ka deih diakna pen 39 neu 8 le 9. Ahi hangin amah in nialin a topa zi kiangah, "En in, kei hong nei amah ahih manin ka topa in inn sungah bangmah lungphamawhna nei lo a, ama neih khempeuh ka khut sungah hong koih khin hi. Hih inn sungah kei sangin amah lianzaw lo hi. Nang in amah zi na hih manin nang lo buang kei kiang panin amah in a keptuam bangmah om lo hi. Tua hi ciangin bangcin hih gitlona lianpi bawlin Pasian tungah khial ding ka hi hiam?" ci hi. Amen. Cihna hi. Joseph maw, hih Joseph pen a nuntakna ah, pa i it phat deuh ci mai ni maw. Joseph pen a tangthu sim leng amah unau 12 lakah 11na hi na, ama a pa in a kum tam khit ciangah Joseph pen a neih ciah it pha deuh e. I paten zong, nu le pan zong Lai Siangtho a kipat i tate zong it pha deuh om dan e maw. Tua i ciah khel tuan lo maw. I paten hong it phat kei le zong themkhat bang maw, kei le nu, i nu ai kei le pate hong it phat kei i zong kisamna zong om hi thei maw. Ai zong a hong it veivei in hang a itna kikim lo e. Tua bel om e, cia Lai Siangtho zong ci cia maw. Mihing ai cianga vekpi hong it ding ci bel hi na hiang a i tate pen a it tuam deuh kinei e. Nu le pate na ngen uh ciang maw. Ciang cia Lai Siangtho zong Joseph pen a pa in it pha deuh e. Bang ci le a kum tam khit cia a neih zong hi kha in cin. Ama nuai ah bel khat om lai amah 11na hi na. Hi na hih Joseph nuntakna pa in it pha deuh ai cianga amah pen a pa i maipha ngah e, i pate i maipha ngah leng pen zong themkhat thupi mei. Tulaitak bang i lei pate thupha thupi maw. Leitung a dinga nu thupha zong thupi na hiang pate tu ei Lai Siangtho dan le hi ci ni. Pate mah thupha kipia ngiatngiat namte i zaw i cianga, Jacob te khawng maw de, te dana pa i thupha, innpi zate, te de cia pate i thupha khawng pen i pate khiang mah pan, i nute khiang pan, inn luahza ci te khawng a nun pia ci bang om lo ve, te cia pate i thupha ngah pen ha, mi hampha mahmah khan maw, mi tuam ngiat khat hi na, amah pen a thupitna khat ah, ci kei ni na Pasian in deihna neihna pen bang hang hiam cih leh mang nei. Joseph in mang nei in ah a lawm. Amah zong a mang nei ciang lawp lua ci ni. A sanggamte khia gen pah nuam lele. Kipak lua maw. A mang hoih sa lua, ei mite dan hi le. A mang hoih, ka mang hoih lua maw ci zingsang lua ciang a. A mi um lai khong phong ngop, ka mang ngak hoih lua maw gen a ci dan a. Ci dan in ah. Tua gen vat leng ei mite pawlkhat Mangkangte tawh kiteng ding nei la, i mang khong hoih lo le zingsang thawh bek a mang gen leng cite khong phawk a kigen na mai ciang a, Mangkangte tawh a mu dan tawh kituak kei le Mangkangte khong i thawh bek i mang kigen thei lo ding maw ci dan a maw. Tua hi ciang a ei dan khat tawh kituak zong zon huai veve maw khangnoten. I Zo i minam ei le ei dan khat tua i thawh bek a gen thei tu zat ka mang tua vo tua ei mite dan ahi ve. Ki-en a kei tua dan hi mai lo hi maw te. Ei mang lawmte khia tu zat ka mang cia kisial pai ve. Amah zong tua dan mah a sanggamte khia gen le hazatna lungsim hong lut pah maw. Tua hi ciang a mang le tua khit ciang khangnoten vision i neih le zong gen. Ei themkhat tua i vision hoihsak mahmah le ei vision tawh kituak a pen hong zuihpih zawh lo ding ci mai ni, hong sang zo lo ding ei muhzia hong mu zo nai lo zong om thei e. Innkuan sung pan ahi zong a i pawlpi sung pan khat teng hong mu zo nai lo ding ahi zong a pen lungkia lo ding hiang vision i neih pen. Amen. Lungkia mahmah te gual zo ngei lo, i lungkiat kei na le pen khat teitei sang kah dingin hai mahmah ahi zong a sang pongman kahkah le cin na lai hon na dih le na boih ngah ni ciangciang nang na vaihawm thei kei hong na siate nong vaihawmsak lel ding e, ngah teitei ding e, lungkiat kei le maw. Tua hi ciang a lungkia lo ding vision i neihna i neihte pen a ngai i thanem lai a le zong tuhun a Pasian in ei direct a hodan a hong pia pah lo ahih ciang a gen pah lo lel ding e, vision hoih i neih le zong a gen na ding mun a ei hong thapia thei dingte khia gen ding. Tua zong kisam sa hi khangno lai a maw. Tua kei le hong thanem a, i vision hoih lo i ciah tua sem nuam bang a ei hong thanemsak nuam tuhun a tam lua e. Na khat peuhpeuh maw, tua hi ciang a ei sang a mata zaw ding cih ki-ut tek ei ve, masa ken thei masa, thei masa ki-ut e. Na khat peuh ken Facebook a pho masa, lai peuh, lai a peuh masa ci ding maw. Tua dah, tua dah khong ki-ut lai ei ciah maw. Tua pen Ahi ciangin eite nong i vision neite pen a hoihtak a, a gen huai na ding munte zong gen leng. Tua khit ciang tua i gen theih kei zong hoihtak thuak zo in, hoihtakin tua i vision te pen kem ding hiang ci tua Joseph i mang tungtawn a tua gen ni na ban a, Joseph i mang nei na a tawpna a sanggamte a haza i ciang a thahlup ding a sawm hi pah maw. Ina dum sung a khia ci ni. Dum sung a khia na. Ahi zong a Pasian gelna ahi ciang a sanggamte khat in a, hih dan a khia le sanggampa ci na, zuak ci ni maw. Sila ding a Egypt gam a va zuak, mihaupa kiangah, Potiphar kiang i nong tung ci ni. A tangthu a tom a gen dih le. Tua hi na, amah kizuak, a kizuakna ah amah Pasian in lampi honsak dan pen tun gentehna mi khat tua sala dih kizuak ahi ve, kuan lei ding. Tun gentehna van khat, gan khat i, gan kizuak ci ni, gan kizuak na pai leng koi zaw, koi zaw, koi zaw kitengteng ahi ve maw. Tua dan mah i ci mitkha tuat le cin uh mihing pen hong kizuak ding ci pen ngaihsun len cin uh. Tua dong midang hi lo i sang, a sanggamte i zuak hi lai maw. Tua dih pen na veivei ding e, kituat leng maw. Ahi zong a pen thuak zo veivei hi man maw. Ina thuak. Tua lai-ah amah kizuak ina kumpi na tun theihna deuh Pasian lampi a sialna pen kumpipa taktak lei tun ngen a gan khat lei ciang a ei a ding koi zaw le lei ding a le ci hi ci kei nen ahi ve. Ei nek ding koi lian ci dan a bawng bang lei ding le kitel nai lo ei en en ina ei tawh kiman tawh kiman bak ei ci dan a maw. Tua dan a kilei ahi ve, tua dan a maw zong mi kizuak ding ahi ve. A sala kiman dihte tua a zuakna zuak huai ciang tua dan a kicia Pasian i gialna tangtun a kumpi inn sung hong tung maw. Ci ni kumpi inn sung a tun ciang a amah pen Pasian in pen mangkhiat theihna neih pia ahi ve. Tua khit ciang mang zong man ci ni, a mangte pen buhgui ahi zong a mane aksi cihte khawng ci ni om to, tua dan ahi ciang a mang tungtawn a Pasian in pen a maivang le na musak nuam ahi ciang mang tungtawn a lak a lakte pen a sang zo lo innkuanpih a nu le pa sanggamte tua dan a zuak to, a zuak ciang a kumpi inn sung tung ci ziau ni. Kumpi inn sung a tun ciang amah pen kumpi inn sungah pen zong dang a khaibuang ci mane zia hi lai a. A kumpi inn sungah a tun ciang a kumpipa in mang nei ahi maw. Tua mang, a mang khia thei ding kua? A gam sung mipil teng zong kuaman khia thei lo. Khiat theih lo ding mang bang. Tua zah pil Pasian i gel lai kei le hi lo ding e maw. Tua i cia mang, amah i mang bel themkhat ci mai ni. Lai Siangtho dan le geh a khia thei, amah i mang sangah pen Nebuchadnezzar mang pen ahi ve, a haksa zaw ding ahi vai ka ci maw. Ka mang hong gen in ci pong maw ka ci maw. Ka mang hong gen ci tua bang e na mang mat ci kidot ding na. Nebuchadnezzar i mang zong bel hai vai ka sak pawl e maw. Mipil te ka mang bang a ci maw ka ci maw. Tua bel vantung pana Pasian lo bang thei lo ding e. Tua bel hai sa pian ing in kei muhna maw ahi zong ahi. Joseph hi a pen tua dan le a mang, ka mang bang a ci dan le a mang gen in tua khia i cia themkhat ol sa zaw e maw. A mang khiat veve pana kei lak dan e. A mang khiat veve pana ol zaw e. Tua lo a ka mang bang hi ang kici le bai lo ding e. A omsa pen khiat ai cia amah pen Pasian in mang khiat theihna pia i cianga ci ni tua mang. A tua tungtawn pana mah kumpi zalian tungto ci ni. A tua lai a thupi ka sak dai simna a zi Potiphar zi na pen nisimin zol ci ve maw. Tua i cianga Joseph pen khangno lai zong ci mai ni cidam melhoih mahmah ci ve maw thacing. Ina ei zong khangno lai melhoihna i thacinnate pen mite nong duh ngawh ding e, hong deih ngawh ding. Tulaitak pen Pasian in pen na dangtang tawh sep zawh kei le zong lawm ngaih tawh maw, nu le pa mawhna tawh maw, bang tawh a lampi hong zongzong thei ding ngei ve. Tua i cianga i khangno nuntakna kikep siam kul hi. I taisan dite taisan ngam kul hi. Amen. Tua kikep siam le pen a manphate kizang ding e. Tua kei le bel tawmvei sung ci ziang ni. Ai cianga hih lai-ah mah kikem ngiat hi Joseph i nuntakna maw. A zi, kumpipa zi in zol den, i sim zol den, tuang zol den khat pen cidam khat pen tuat le ci nu maw ne, thei ziau niu te no ken bel tel keng. Ina tua i cianga tua pen ngaihsun le ci nu. Kumpipa zi ci pen kum tam zonga tun nen ve thamte zite khong kumpipa zi khong hoih lo. Ai a kum tam napi kizemzem hun et theih lel ai ve maw. Tua dan mah kumpipa zi ci pen et theih lel ding ai ve. Sia maw, okay. Tun pasalte bang hi le pawlkhat numeite. Pasalte zong ngai zong numeite zong ka up mawh ci ni. Mi khat hong pai phet lai hi tua teng tua teng ci kigen nam dang e maw. Kigen nuam e. Tua dan maw tua sia lo e sia kei e kici ding ngai ve kumpipa zi pen maw. Tua i cianga tua bel tua lai munah a manphatna kilang hi. Joseph i manphatna maw. Tua test na lian ong. Tua dan munah khangnote zong i big test na tua ong om thei ding hi. Final test na. Tua i ciah khangno nuntakna manpha kizat theih nadinga a haksate tu laitaka lawm ngai. Hi thei le bang khangnote lawm na ngaih vua le zong 18 khawng pha leng ci nu bang bel hong deihsak maw. Anga 18 pha nga lawm ngai bel nei ding kingaih le kingaih lo pai khat in a tua hi kei zong bel themkhat something wrong maw. Lawm ngai nei ding ci lawm ngai ngawp ti ci lo ve. 18 khawng pha themkhat lawm ngai zong tua dan ngaih mel zong nei kei le themkhat something wrong ding e. A 18 khawng pha nai lo a kitul mawh khol lo ding e. Bang ci i maban ding tua in 18, 15 pana 25 kikal tengah deihtakan na lamzawh nak gua le pen thupite no kizang kha ding e. Tua lo khawng a lawm ngai in a te, love sick khate kuai ci khawng a nong om dial vua le pen hong kilo hong et lawm khol lo ding e. Na khangno nuntakna na manphatna pen tua hong kizang thei lo ding ahi cianga khangno laite. A khangno laite ka ci ta kei zong a pa maw. Ei khangno laite hong ci ni. A sia, teaching dan ahi cianga sang naupangte ci dan. Tua ciang khangno laite ci ni, ei khangno laite maw. I kidop ding pen Pasian in pen na dang ama minthan na deuh zan nop ciang Satan in zong hong zet pai. Tua ciang a na a thupite kizat theih nadingin khang na ma khan na nu le pa mawhna ahi zonga lawm ngaih vai-ah zong themkhat i lawm ngaih tun ngen na lawm ngaih neite bang e tuni mi khat tawh kian le ding a ciah ciang nang tua na kiet Pasian phat i phat thei lo ve, biakinn sung na biakinn kingaihna kibangte ni maw, lawm ngai biakinn kibangte thu tam lua e. I thei le zong 18 na lungsim uh picin dai kei le lawm zong ngai nai lo ding. Amen. Pasian phat phat ding, sang lai kin ding. Na nu le na pa un pen tua ding a hong deih e. No pen lamet bang tak lo an i om le pen hong limci khol lo ding e maw. Tua i ciah khangno Nong nuntakna nu le pa zong lamet bang taka i zong i pa bel so kum tua zah ciang bel tua ciang hi thei man ci. A niam pen cih ciang ding level ah i om kul hi. Amen. Pawlpite in zong hih ka khangnopite tua ciang level ah hong om hen. Tua ciang tung ding, tung teltel in teh hong ci thei dinga i om kul e. Amen. Tua ciang manphatna pen lakkhia nget ding. Joseph banga. Tua ciang amah pen a manphatna thuak zo, thuak, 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 thuak to in a tawpna an hawm pang suak e. Tua ciang ei zong pen tunai sepsepna teng pen hun khat cianga pen a piakhia pang hi ding e. A tawma pen amah zuakna i zonga haksatna tuamtuam. Tua i cianga Joseph nuntakna pan en to le i khangno nuntakna le i nuntakna pen en toto le hong kiseksek, kiseksek to tawpna pen ei hawmkhia pa nei pa hong hi ding e. Amen. Tua i cianga tulaitak i thuak haksatna kibang lo ding e khat le khat. Nang a dinga bang hi thei, na bil maw, na bang maw, mi khat i pau maw bang maw, nang thuak haksatnate thuak, na thuak zawh nak le pen Pasian in pen nang a ding pen tua pen na gawl sut nadinga, nang a dinga pen an hawm pang kumpi za hong tun nading lampi thei ding hi. Amen. Tua i ciang tulaitak i haksatna, i phut khak haksatna i zonga i tuah khak, i lungsim natna bangna cihte ken nong theihpih keng. Ahi zonga Pasian in thei hi. Tua teng pen thuak to in la kigawmgawm cin na thuphate simsim ding hi teh. Amen. Lungdam koko ding hi. Lungdam ko lo ding dang om lo hi tua teng. Tu hun khat ciang pen ko loh phamawh hi. A kul lo hun hong tung ding hi. Tua i cianga i thuak zawh nak le pen i lungdam ko ding hong tam dinga, lungdam ko toto ding lungte hi hang cih tua kiphawksakna, Timote nuntakna tungtawn pan ahi zonga, danga mukpau kampau ahi zonga, tua khit ciang Joseph nuntakna tungtawn pana i sin thei ding tua teng hi na. Ei khat teitei in hih nuntakna tungtawn pana lesson la-in thuak kul le thuak ding, sep kul le sem ding. Tua i cianga tua i thuakna tungtawn pana Pasian pen thaman hong pia veivei ding in ah, a manpha diakte, a manpha khangno i hih theih nadinga tua teng kisam ahi ciang, tua teng pen a man i hih zawh le a manpha khangno hi dinga, a manphate hong kizang ding ahih manin i khangno nuntakna, i nuntakna khat ciat a manpha mun a kizang ding le a man Pasian a ding manpha ngiat, pawlpite a ding, minamte a ding, leitunga Pasian thei nai lote a ding, khuavak tangsak ngiatte a ding i hi dingin Pasian in mimal kim thupha hong pia ta hen. Biakpi in ding to ni la dawng khat sa ni na tawpna, Sia Suan in mawne thupha piakna tawh nong khupsak leh.